Diretora Ezekutiva foun Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, ne'ebé Ministra Saúde nomeia, formada iha área ekonomia. Tanba ne'e deputada PLP kestiona desizaun ida-ne'e. Liuhusi plenária segunda ne'e, deputada bankada PLP lamenta ho desizaun Ministra Saúde Elia Amaral, ne'ebé ezonera dirijente Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, hanesan médiku espesialista, hodi nomeia fali diretora ezekutiva foun, ne'ebé hanesan ekonomista. Diretora ezekutiva foun Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku rekoñese nia hanesan ekonomista, tanba ne'e durante nia mandatu sei foku liu ba jestaun orsamentu ba kompra medikamentu. Sin, ha'u-nia lisensa ekonomia jestaun. Ne'e ha'u atu haree jestaun orsamentu ba hodi kompra aprovizionamentu ai-moruk nian. I ha'u-nia estrutura mós iha ema espesialista ba farmásia no doutór sira iha ne'ebá kompletu. Ami, ha'u mesak mós sei labele halo servisu, ami ekipa, estrutura ekipa IFPM nian hamutuk hodi haree asuntu servisu sira. Ha'u prontu servisu hamutuk ho nonu governu atu hadi'a IFPM bele sai di'ak liután. Prosesu PMI ita-boot sira akompaña de'it prosesu ne'ebé mak agora daudaun ami hala'o. Iha tomada pose ba kargu xefia foun ne'ebé Ministra Saúde nomeia, Komisáriu Asuntu Disiplinár, Komisaun Funsaun Públika, husu parte Rekursu Umanu no Inspetór Ministériu Saúde atu koloka ema tuir funsaun ne'ebé iha, hodi mellora atendimentu ne'ebé di'ak liu ba komunidade sira. Dirijente sira ne'ebé Ministra Saúde ezonera ne'e hamutuk 15, mak hanesan Diretora Ezekutiva Hospital Nasionál, Diretór Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku ho nia estrutura, Diretora Promosaun Saúde, no estrutura Servisu Sentrais Ministériu Saúde. Razaun ezonera ne'e tanba tuir ministra, dirijente sira-ne'e la hatudu dezempeñu di'ak durante mandatu. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.